Bismillahirrahmanirrahim. Angkutan koper jamaah haji tahun 2023 Kota Kediri diberangkatkan menuju asrama haji Sukolilo. Mohon doanya semoga lancar dan sampai tujuan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam religi, salam teman anggota Kediri. Hari ini angkutan jemaah haji 2023 telah berangkat menuju ke asrama haji tepat pukul 17.09. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan.